Turimo turitegurira impeshi rero abatazi impeshi uko ikora, impeshi uyitegura kare n'ubu nyene kugira gutya mu kayo kazobona umwanya uragiye. Turimo turubika mu minsi nka 15 havunze canke 20 cyo rusubiramwo dukubita amasinde hama cyo duteragira. Urabona ahantu nkako atacoroshe kirimo. Turavanga no gutanga akazi kuko naho ubona turondera amamashini yo kurima ahantu hanini. Mugo iyo dukoresha amamashini naho ari intara usanga dukoresha amamashini tuba tuniza bene gihugu. Tahandi bafise uburaro n'uburamuko atari guca ingero gukoresha isuka nyene. Kandi ku by'ukuri naho dukeneye amamashini menshi mu Burundi, mugo hariho n'ikibazo ca mendevu. Iyi mendevu nayo naho izimvye barima hato, mugabo usanga birafasha abantu mu miryango, cane cane ko ata kandi kazi abantu bafise bateza gukora akazi k'isuka nyene. Ibi nibibazo dutegereza guhangana navyo, binashobotse abashigikira abarimyi bakabashigikira, bakabashigikira. Mbere amasuka ntiyarakwiye kudandazwa, yarakwiye gutangirwa ubusa yaba byashoboka. Isuka ikwiye gutangirwa ubusa kuko ifasha umuntu uwo ari we wese utarimwe arayikoresha, haba leta ku makori, haba abantu bagira transport ibyarimwe, haba bidandaza, haba babikonsoma mu resitora mu masoko, haba leta irakura ko amakori ku byagiye mu masoko. Ibintu muri transport biratwara ibitoro biba byakonsomwe. Eka isuka ku by'ukuri ni ikintu ikwiye kuba exoneration. Nta muntu akwiye kudeduana ikontineri y'amasuka aje ayazanye mu gihugu kuko ziba yari kwiye kugura nk'igihumbi wagomba, none bigeze mu 10 na bingahe. Ni ikibazo. N'ahantu hariya naho barimo baratema kugira tushobore kuhagati kameze neza. Ninto hogiye gitari 9 twiteguye kurira mu bunyene turiteremwe ibiterwa. Twiteremwe ibiterwa. Ha rero umwe wese afite icyo ajejwe. Nkaho waje usanga turabuze n'imbuto turima, abajejwe kurondera imbuto nkayizabu ibi birayiraho kugira turonke imbuto zirobanuye dutanga mu aka karere ka Cankuzo, kuko hasanzwe ari ahantu abantu babura imbuto cane kandi bakabura imbuto kandi batari bakwiye kubura imbuto. Ibi bica biraba izabu kumbe nabo bafatikanije murakoze.